Aduh, udah sebagian cecaper tak ada. Terus bagian cecaper tetabuhan. Mangkin ayah bakti katur ring Ida Betara Siwa Guru, mangkin ayah. Nah, Paman, Paman, para keraji, maka malih, Paman. Jagat tepung, para tepung aja. Sing bakal ikhlas. Apa ya itu mati ana sajane ulun. Jaga akalaraken. Kanang balem weka samantra aja kabeh. Ramakana sida apupul. Anyang reri nang saujang. Terus bagian cecaper tetabuhan. Mangkin ayah bakti ring paruna, mangkin ayah. Ring tiasa tu. Kumpul ini nada. Nggih. Sahanan kiratiannya. Ya. Itu bawa sida. Ya, iya, lus, kalau ana wong apa-apa, mari kanan. Wih, saha ada nak teka nanti. Ya, iya, di suara niru kanurungan, silung ngaku werda perabot iki. Tuh, iya tuh, ayo tinggal boleh kedengaran bunyi ni, beli. Ya, man, man. Nak lingsir kali rasa mau ni. Wih. Ngomong cicing ni apa dah? Siapa yang ada di perabot ini? Kenapa tetap? Terus, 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 Ratu, parkir, Ratu. Siapa yang puniki ngerauh? Terus bagian cecaper tetabuhan. Mangkin ayah bakti bunga-bunga ring pelinggih-pelinggih sami, mangkin ayah. Iya, yang mirip ngerauh, kan, siapa? Oke, bagian cecaper tetabuhan. Sané mangkin ayah bakti ring penetangan. Ring jinang punika, saya tedung Ida Betara Sri mangkin ayah. Rauh bakti cepini punika ayah mangkin. Cecaper tetabuhan. Wah, gambaran hidup. Mangkin ayah bakti pengejak dan pengenteg kula sami mangkin ayah. Rauh kula kemah langgeng jatah ageng ayah mangkin sami. Pamor. Pamor artiné suci. Numahné. Déwané Sang Hyang Iswana. Putih. Yang suba putih, yang suba suci, mampan di jagaté ada nak dua, rwa bhinéda kang sinengeh. Ané suci patut lajin, ané melah patut lajin. Oh, yang suba luung pegawé. Ya, sampun, buah lantas, buah pala karma. Ini mula lakar bekal mimpinan karma ni lagi. Botolnya dari mana? Ini nak lupa. Kalau dia bisa minum. Tahu, Bu. Mai. Ah, sing bisa minum. Eh, apa? Ada. Ini minuman kelas. Ah, nih. Bani, sesi. Aleng, Oke, sudah, sudah, sudah. Ayo, saya tinggal tiga tahun. Ini udah kurang tangan dulu, masih sama aturan dulu. Ayo, terus. Ini di tiga. Pecilan Paito Soro. Oh, oh. Barang. Ya, ya, bodoh. Oh. Topeng ada orang Sinja, ada kéné-kéné. Orang Sinja usaha. Wéh. Gesek, Kak. Tukang. Tangkis. Kol, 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 kol. Eh, tidak, takut tuh. Iya, Mas, itu. Jadi itu sonota ada cang. Ada orang cang ini unik, ada wong Bali aga, oh, cang. Wong Bali aga kesahané malu. Kesahané dia malu. Runtik di Bali ya. Apa gitu? Runtik di Bali ya. Ah, icang-icang ya sudah ada. Ah, di dalam sih mau sudah tuli ya. Ada ada pemimpin di Bali. Jadi kosong kekuasaan di Bali nih. Kekuasaan di Bali. Mulai jabat ada di akses, mulai di Majapahit. Majapahit. Itu udah ada dalam ada praktis. Begitu cang wong Bali aga, wah. Wong Bali aga. Bali aga. Jadi si suba mau pendatang, Bang. Pendatang. Jano suba ketemu awis. Puput part 2 niki ring Payangan niki. Ring Tihingan. Niki sampun siap.